Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ife tonse tosefe tindale ndosiyanasiyana pano ndizingofunsa 2 minutes yokha maulemu ndapereka kale. Ndiyamba ndi dada Greseda wa Jeffrey kuti atiyankhuleko kuti aona bwanji msonkhano mu 2 minutes yokha. Ona boda. Nanga boma, nanga boma. Aliyese maluwa Chakwera wali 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 p. Maluwa Chakwera wali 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 p. Malingani nthawi nduna landirani ulemu wanu inu amene muli a MP adera lino komanso anduna achitetezo landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa youth director athu komanso inuyo muli anduna a deputy minister amene mmatikozera misewu. Tere tudziwa kuti matala aja ochakwera akangowina Seputembala konse kuno kumudzi mutikira tala. Ulemu wanu a former SG komanso inuyo muli a MP. Tere boma ili kuti likhalepo onkaka mudagwira ntchito tikuti zikomo. Olemekezeka alowe landirani ulemu wanu abereka nyama komanso akadzawa landirani ulemu wanu ma MP nonse muli pano. Ndipereke ulemu kuma senior chief nonse ndi ma TA. Ndipereke ulemu kwa anzathu aku region komanso ma chairman aku area aku district nonse landirani maulemu wanu. Amayi ndi abambo landirani ulemu wanu malingani nthawi. Ine choyamba ndifuna anthu a Central Region maka inu akulilongwe tikuthokozeni potuluka mwa unyinji ukalembetsa. Ndipo munakalembetsa mafumu ndikuti zikomo m'malumu a president. Kulembetsa tinalembetsadi ndipo ngati kuli district imene yatenga nambala 1 ndiye ndi Lilongwe. Ndiye kulembetsa kokhako mudapanga ine nkasapoti Chakwera. Zikomo dada, zikomo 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 zikomo. Ndiye voti ningolankhula maomaliza. Seputembala ameki akutseka 4 o'clock akutseka nthawi ya ndakachedwa ndiye kuti simukavota. Ifunika 5 o'clock aliyese apita akata aliyese akatani mama wa 5 o'clock osachedwa. President Chakwera tambala kuda pambali, MP Ching'oma tambala kuda pambali, kansala tambala kuda pambali. Ndiye kunoko tingomva mkuti kuli mashadu koma akuluakulu mungatayi mtunda okhala yapa, mungatayi mtunda uwu. President ukupatsani unduna. Ah, dzibwana atu ambuye alemekezeke. Zikomo kwambiri tena za maboma ang'ono. Munthawi ino bwana ndiwadzutse anduna wachiwiri kwa anduna azamtengatenga ndi mtokoma baba Stephen Malondera anyamalomera mbalimbali omwenso nda MP kuja kokalumbu komanso ndi director of youth makayo ko osakhala mophekesa yayo osaopa. Tsanja pamwamba la Chakwera amene amafira Chakwera ayike tsanja lake pamwamba ndiwona apo sultani apo ndiwakuona tani lu nawenso mafira Chakwera anakendo uko. Mafumu pepani inu msanigwirise mchiko tione inu Chakwera simmafira kodi. Tsanja pamwamba la Chakwera kwacha. Ayi no simufika apo. Tsanja pamwamba la Chakwera kwacha. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Nanga Ezekiel Ching'oma. Ezekiel Ching'oma. Nanga tonsefe ife. Ah, mulipo, mulipo. Ndipereke ulemu wapadera kwa anthu olemekezeka Ezekiel Ching'oma. Landirani ulemu wanu. Ulemu wapadera kwa chemali wathu anduna amaboma ang'onoang'ono Joy, ulemu wanu. Ndipereke ulemu wapadera kwa olemekezeka ankaka. Ah, setabwera ndi cousin wanga munthu uyu, mwina wena samadziwa. Lero ni ulule pano. Malemu bambo wanga adakulira nyumba mwa mkuluyu. Koma nditsindike pano, osatenga utsi, titenge bouma. Lero tikamati tili mboma, ngati pali mfana amene adathamanga usana ndi usiku, mfana wake ndi uyo ali apayi. Mu mbiri ya dziko, vuto la kuno ku Malawi, kawiri kawiri wanthu amakonda oyamika munthu atamwalira. Akakhala moyo somayamika. Ase ndimakufira kwambiri. Kupanda iweyo ndiye kuti magesi awa aubwera kuno soda akachitika, chifukwa sitinakakhala kuti tili mboma. Ukamakhala uzidziwa kuti ife timakukonda, ndipo sitilola kuti koswese yako wina atenge chinthu chija. Tikagona komweko, kakhaleni paso zathu. Kosa olemekezekalo, mundikhululukira. Mwina anthu akuonani kuti muli mchipewa, akuoneni bwinobwino. Tikukonzekera kuti tilowe mboma ife amene amayang'anira nyumba ija ya malamulo. Ochakwera odapereka mphamvu zonse kwa mkulu amene lero uyu munthu wamkulu kwambiri. Bwana, kwanu kucha inu muyenera uyimira chipani, kakhaleni ndithu munthu wamkulu. Ana ngati zichitanso momabisirana apa, zotukulisana mapesi zidatha. Ulendo uno anthu adagwira ntchito athandizike bwinobwino. Mulandire ulemu. Ndipereke ulemu kwa masinyo onse, masinyo chief mati maulemu onse olemekezeka a Francis Berekanyama muli pomwepo. Sinditenga nthawi, panga tabwera. Ino mwanayi mumuona saizili. Poyamba anthu akanena kuti chipani ichi nchankhalamba fanayi. Tsono kuthamanga kwake tithamanga motani popanda ana ngati ameyo. Uyuso mwana uyu akubwereranso palamenti kakhale phaka. Ngatinso ndizochitanso unamizana pano. Olemekezeka ukajawa tabwerani akuluakulu palamenti kuja 2019 mmene timakonza tsiku lovota tidali kontho ochepa, koma munthu wamkulu ngati uyu kutipasa upangiri osiyanasiyana ndi umapezeka kuti nkusankha tsiku loti tikavote. Lero tidalowa mboma, simungakambe zakulowa mboma osakambako za olemekezeka ukajawa. Kusuliza kudayenera galu. Bwana muzimva mumtima kunyadirani kuchipani. Zikomo kwambiri, kakhaleni. Ayo Ezekiel tabwera. Meno tukambatu izi za serious. Sitifunanso mapita patali. Mfanayi inuyo kwa ineyo ndi nduna, koma kwa ine ni fana. Ndi fana sanga uyu. Iye ali papole, ine ndili pachangu. Kati umfana mepo. Makai, munthu uyu adagwira ntchito. Yekhayekha uyu amatamba ndi amene sangayamike Ezekiel Ching'oma. Yekhayo amatamba. Koma munthu amene ali nu munthu awoyenera zimpasa ulemu mana ndi mwana okhazikika pa zochita. Tithokoze Ochakwera chifukwa adatsindikira unena kuti pali fana wina wake. Suyu apa nkuphonyanso meva amene amafira Ezekiel Ching'oma tsacha pamwamba. Amene amafira Ezekiel tango pakati chochi kusangotere. Ayi mulipo mulipo. Muyo aone abwerezenso uMP wake oyamba zakale zija ikanikaye pambali. UMP wake oyamba uyamba pa 16 September uyu pano adali asanayambepo. Oyamba liti? Anzanga olankhula wekha nchozimbira kakhaleno zathu. Olemekezeka a district chairman achibwana lekani mwasi masinyo chief nonse muli pano. Landirani ulemu. Ine sinchita kupita patali. Wena akuwuzani kale Kuti ine mbaba Stephen Malondera gogo wanga awo ali apa ukalumbo ali pomwepo obwera uniperekeze kwathu kunyanja. Achinyamata ondipfira amangoti anyamata ometa mbale mbale. Osibale wanga uthenga ngwa pafupi. Msewu uwu ndauona ochakwera otilemekeza kuno kummawa kwa Lilongwe, ndiye kuti unyolo wonse uli ndi mnyamatayo yali apa Ezekiel Ching'omayi. Nkhani ya misewu ndizomangamanga kuno kummawa kwa Lilongwe, o president otilemekeza akupasani ine mnyamata ometa mbalimbali ngati wachiwiri wa nduna oyang'ana za misewu. Sukhala kulemekeza magogo kuno kummawa kwa Lilongwe. Komanso Ezekiel Ching'oma uyi ntchito imene adagwira ngati msewu umene uchokapo cha Madenga ubwera yafa ukasesereka nkukatuluka kumvera suthiridwa phula ikhale chitonzo. Ndiye tivane pano osatenga utsi titenge boma olemekezeka popeza bajeti ya ulendo uno yadusa. Sikuti tikukamba chifukwa chakuti tili kuno ku Lilongwe hayi, koma tikambe zenizeni nakhale kuti bajeti yadusa. Mu bajeti ubwerayi tikawuyikemo msewu ukhalenso kuti tiuthire phula. Koma padakali pano apa chichewa palima mphonda bazizira nkulinga dzungu lili kukamwa. Ndiye kuti icho tichite tiyambepo tuukozekere ukwere bwinobwino uoneke bwino tiwoloke mpaka tipite chakutsiya kumverako. Tikatero ndiye kuti wanthu inu tikupasani chiyembekezo. Boma limene ili tikunena kuti ndi lomwe palibeponso kuti tisinthe. Uyo afuna kuti kuno kubweretala boma lake ndiliti. Sikuti tikukamba izi chifukwa tili ku Lilongwe ayi. Lero nulankhula pano ngakhale kuchitipa Ilomba msewu sabata iyi ochakwera amulipira contract umangidwa watala. Pano nulankhula pano ochakwera uyu msungwana onena apa Joyce uyu ali apa chapananga kuli kuti unavuta ndithu atipasa president ndalama contract amulipira. Ndiye kuti sabata ibwerayi tikukayamba kukonzakonza kumene kuja kwanu kuja ndiye chakwera amene. Pano nulankhula pano ngakhale konkando koti sadavotereko chakwera odapanga zo DPP birichi yawo idawonongeka kalekale nthawi ya DPP. Ochakwera otulusa ndalama sabata yathayi akuti tikayambepo manga umunthu. Mukapita pamangochi paboma misewu yatala zabwinobwino. Mukapita kumzuzu msewu watala bwinobwino. Mukapita mblataya ena uchoka pa chipita kupita uchinyonga kamsewu, wena uchoka pa green corner kupita pa chirobwe pacha kamsewu, wena akamachoka pa College of Medicine ukafika pa Kamba kamsewu, wena akamachoka pa Ndirande apa kupita uko ukatulukira umakhetha msewu watala. Munthu uyi chakwerayi ndiru ndithu. Tsono konseko atachitachita kunoko katikanike kamsewu kameka kwacha. Pano nulankhula pano msewu wochoka pa Lumbasi ukafika mpaka Uchiwete udakozedwa nthawi ya ngwazi. Pano uchitika chifukwa cha Dr. Lazarus Makafe Chakwera umangidwanso. Kwawo kuchadakwatira Mutharika ku Balaka adausiya msewu uja osamaucheukira. Zatengera Chakwera kuti uko udakwatira Pitala Mutharika amangeko msewu umangidwa. Munthu akaposa ameyi ndi mawu amewa ndikufunireni zabwino zonse pamene tikupanga chisankho chokavotera President Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tikachoka kuno misonkhano imeneyi ma MP tonse akummawa kwa Lilongwe a district chairman mukozeke. Tikachoka apa tikaponda komkaka, tikaponda kwa baba Malondera ero kokachawo, tikapondanso kuna Thenjeko kutere. Tikamaliza mepo takambirana kale nzekileyo. Tikachoka apo uku madzulo a Lilongwe tilowa mtown pamene tizimaliza Central Region ino makamaka Lilongwe uko kuli mavoti 1,300,000 masera ameyo oseache tiuyika mmodzi. Koma zimenezi zitheka chifukwa cha chikondi chanu chimene muli nacho pamaso pa President Dr. Lazarus Chakwera. Azanga nduna muli pa kumawa kwa Lilongwe kuli njala. Anthu audziwa wenawa abwera mmawa kumankhawa idakali kumakuka kuti kodi nkamabwerera nkakhala motani ku dzikoko. Magogosewa ali apa awo ku council anthu inu nkuuzeni kutachitika njala ngozi chaka icho tidakhala tsonga ngati council izi songa nene otsutsa boma fosoyamika Ile chimanga cha Dodima miyezi 3 ochakwera udati tana ife ni mafumu yawo kuti na inu kumwera kusavuta inuyo ndi wana wanga mavuto yawa akamalira vanhu akumwerako sivuta malo mwalandira chimanga miyezi 3 mulandira kamozi kuno chigawo chakumpakati tidavomera tonse apa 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 koma anthu aja ngakhala adakapasidwa chimanga chambiri akwa mutu kwana abe Chakwera. Zanga tinene pano mosapyatira poyera pa ulendo uno tiye tikakhale pasi kusesa tiyambire mnyumbapo ndikulonjezeni tiubwerere tikabwerera tiyambaponso ulochalocha mmene ulochalocha mmakokapo kachimanga kuti aliyense adziona kuti apa nanenso ayisakwanira kulisa mapesi koma nagwirako kuti mbewato ndi mawu amenewa lole munthawi ino kuti ndikuzutseni olemekezeka anduna amenenso muli machini akuno mtunda uno osati ngati mfumu ngati MP fuka ine wake anhaka mafumu mafumu osanigwiratu mlandu ayi gogo wanga alipo mwepo olemekezeka keo Ching'oma amene muli mwini wake wa unyolo machini ndikupempheni nthawi ino kuti ngati muli ndi mpata wokonzeka musazeko pa dziko pano nthawi yanu olemekezeka. Amene sadakweze dzanjayo tamcheukirani mumcheukire kuno rusirisewe maluwa maluwa mtenti umo maluwa maluwa kuseriko uko maluwa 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 Chakwera maluwa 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 pi. Ineyo malinga ndi nthawi mundilole kuti ndisachite kutsata list yoseija koma mundilole kuti nditero kuti ndi mmene anduna achiwiri azomangamanga komanso misewu muja anafotokozera muja inenso mundilole ndisamire momwemo kutengera ndi nthawi. Ndiye ndimafuna ndiyambe ndi chonchi. Anthu akucho mundimva kanthu nkako vula nduna anthu alilongwe mukundimva kanthu nkako umavula nupenya. Msonkhano uno wa lero wa nthawi ino siwachowo chokha. Msonkhano uno ndi wa Lilongwe yonse. Ndiye kuti nthawi ngati imeneyi chifukwa protocol ija ndayidumpha maulemu aja ndadumpha ndikufuna ndikuwuzeni kuti malo ano tili ndi MP akokalumbu komanso tili ndi TA akokalumbu. MP akokalumbu ndi deputy minister wa zamtengatenga ndi mtokoma Honorable Baba amenenso ali wamkulu wa anyamata Malawi yonse ku chipani cha Malawi Congress Party. Komanso pano tili ndi timati SG Emeritus amene ali Honorable Eisenhower Nduwa Mkaka tinawo mpano koma kukako timantoyeze. Komanso pano tili ndi former leader of opposition Honorable Lowe Lilongwe Central tinawo mpano. Komanso pano tili ndi Honorable Francis Berekanyama amene ali MP wa Lilongwe Msinja South tinawo pompano. Komanso pano tili ndi Honorable Timantiru Joy amene ali ananena nsokha kuti nda MP koma ndakumwanza koma nda DPP koma tili nawo pompano. Komanso tili ndi Honorable Grizeda amene ayankhula kale pano. Komanso pano tili ndi ma TA kuyambira akuno kwathu, komanso the whole Lilongwe ma TA onse ali pati kodi? Komanso pano tili ndi makhansala onse akummawa kwa Lilongwe ali pano. Ndiye ndimafuna ndiyambe ndi chonchi. Anthu akuchowa mulipo pano? Lero mundilole sindikuyankhula ndinu nokha yaya, chifukwa ma meeting onse amene timapanga, ma joint onse aja, misonkhano, timakhala kuti tikuyankhulana kuchizime komkhale kwakachereko kwakamchewere, koma lero pano tikuyankhula ndi dziko lonse la Malawi. Ndikuyankhula muno ndiye kuti olo kumsanje akutionera, kuchitipa akutionera. Ngati mwamvetsetsa aja amayankhula aja pano, onse aja amaphera mphongo mawu amodzi, ndipo mawu awo analonena kuti president wathu wa dziko lino Lazarus McCarthy Chakwera awopanga zitukuko musayang'ana dera. Mundimva ineyo anthu ndimanena kuti kwa inetu sizikhala zodzidzimutsa kwa anthu amene achakwera takhalitsa nawo, amene tikuwadziwa, tikaona kuti kumpoto apanga chimodzimodzi ndi kumwera komanso chimodzimodzi ndi pakati, ife sitidzidzimuka. Mukaona president athu achakwera, muwaona kuti akayang'ana kurumphi ndi kumene kuchokera first lady, akapita kuthyolo muona kuti kuli zidzukulu zawo kuthyolo, akapita kukalonga muona kukalonga kuli zidzukulu zawo, apite nkhotakota kuli zidzukulu zawo, apite kukasungu kuli zidzukulu zawo. Munthu achoncho angakondere? Koma tumvana kodi? Icho tunchoti muziona amene simuthaona pano, komanso kakulu kako kakujambulani kuti kadziwe kuti obelita odalipo okumchema. Nde mmafuna izi anthu akulilongwe komanso anthu akuchowo, fodya ndi amene ali pamphuno. Wapachala ngwachani kodi? Fodya ndi amene ali pamphuno, wapachala mphepo. Ananena pano ena anati mamona chingomayi ngolimba kukhala ku opposition. Nonse mukudziwa ine ndakhala zaka zinga 12, koma ife timati okumba fulu ama fulu satani fulu sabulika. Umadziwa ndithu kuti ifika nthawi fulu inditani kodi? Nde nthawi imeneyi fulu tamta. Mafuna nkuuzeni anthu akuchowo komanso anthu alilongwe pamagwiritsitse. Tikumvana kodi? Kumphika umakhala ndi wako, akamagawa ndiwo zija umakhala ndi mphamvu tomati tsono chipalapasiro ayi kaya ine mmafuna ngo mwendo chifukwa ali kumphika ndani kodi? Komanso ndili ndi message yopita kwa anyamata DPP amene amayankhula za chibwana. Kwathu kuno timati anthu oyankhula madzala funo. DPP ifeyo timangowamvera akamayankhula. Ineyo DPP ndimafuna ndiyiuze mawu awa, suwina zisankho nkutukwana ayi. Simungawine zisankho chifukwa kuti mutukwana president ayi. Mu nthawi yolembetsa inu anthu a DPP inu munali busy kulimbana ndi make chair, masapota anu sanalembetse mokwana. Ndimafuna mtere pano kunena kuti Lilongwe yokha inalembetsa pafupifupi 1.5 million. Lilongwe yokha yokha inalembetsa 1 point chani kodi? Inuyo ndine tikangugwirana manja tsiku lovota tonse nkukavota bwinobwino, tonse kumana michira, tidzakhala kuti kuma 40% tadani tawanitsa. Mphechepeche mwa njovu sadutsa kawiri. Ndimafuna ndikupempheni nonse amene muzaka zapitazi simumakonda zopita kokavota pamene fundo yanu munkati amatibela, ndimafuna ndikuwuzeni kuti ulendo uno voti yanu igwira ntchito. Musakhalenso ndi nkhawa, musakhalenso ndi mantha, kuchoka ku Chitipa kufika ku Nsanje. Awa sanalembetseko kwanawa, asiyeni. Inu anthu a Lilongwe mudalembetsa kokwana, koma tsiku lovota voti ija msayipanilire, mukavote. Kwacha anayankhula pano ababa Malondera, anatero anayimitsa gulu lonseli uku la ma MP. Ndimafunanso ndiyankhule pano mobwerezabwereza ngati mmene anayankhulira ababa. Ife anthu a Lilongwe timakhala ngati ofatsa, koma sife ofatsa ayi. Ife sitingakumbe mbewa, tafika kumapeto mbewa zichatukupha, wina nkuvumbuluka nkumati mbewa zisimudya nawo, sitithana. Mawu amenewa ndikufuna apite kofunika kuti apite. Ngati mufuna kuti tipanilirane, chaka chake nchino, ndipo mkhalelede. Honorable Baba anabweretsa pano nduwa omkaka. Ngati kuli munthu wafera chipanichi ichi, mundimva kodini? Ngati kuli munthu wafera chipani cha Malawi Congress Party, ndo mkaka uli apa. Wina lero avumbuluka, haya ameneyo, hayi hayi, iwe udali kuti iweyo? Wewe iweyo udali kuti? Iweyo udali kuti? Kuti lero ukavumbuluke ukadane ndi mkaka. Ndiye ndikufuna ndigwiritse ntchito podium ino. Warning, tithana. Ngati mumaona ngati ifeyo ndife ochabwira, ngati simdziwa meaning kapena kuti tanthauzo lochabwira, mtimbewa atotera padwa lero tilibe maso. Ngati mmaona ngati kuti ifeyo sitikuona zimene zikuchitika, muzidwe lero ife timakhala tikuona. Munthu sungavumbuluke lero ukalimbana ndalowe, udana ndalowe chifukwa kuti mbewa tapha. Alowe awawa atsogolere chipani cha Malawi Congress Party ku nyumba ya malamulo nthawi yotina, nthawi yotina anali leader of opposition Honorable Lowe. Lero zapsa zakoma, haya amene haya, iweyo uchoka kuti? Ndiye ndimafuna kuti amene mujambula pano mujambule, ifeyo tavumbuluka. Zoti muzikhala maupo wakuti achoke, wakuti sachoke, wakuti so sitikumfuna. Chipani chichi ife tachifera. Chipani ichi ine ndithokozani kuti ineyo ku DPP anandiyitana kuti ukhale apo, ukhale apo. Ine ku parliament ndalowa 209. Ndili sukulu yabwino, experience yokwana. Bwera kuno ukhale apa, ndati ayi. Ine ndikukumba fulu. Okumba fulu sana sabuluma. Mwana wafu akadwala pamadziwa mpa pamadziwa mpasi. Lelo wina nkukavumbuluka ayayi kuchoko ching'oma achoke ife tichita sapoti wakuti mwakuti tithibulana. Ano pandofuna ndikuwuzeni anyamata amene atsogoleri 4 or 5 amene muti mukafatsa aching'oma apatika mteletitere muvulala ndinu. Muzidziwa kuti kati mmapulaimale awawa inakhala foloto. Izi ndikuyankhulira yonse Lilongwe, ndikuyankhulira yonse Central Region. Ife ifeyo ndimafuna nziri tanyamula bzivika koma ena samba yake. Ife tanyamula nkhuni zolemera za Malawi Congress Party. Nthawi yoti nkhuni zija tatula tawaza tiyambe kuotha. Wina sunga bwere kumadaya olowe simotha nawo moto uwu. Ha, oh, amkanga tachoka nidu apa. Ha, abereka nyama apatu mkatachoka atu apa. Haya baba, apatu tachoka ni apa. Uyanyose ching'oma lero. Uyanyose ching'oma lero. Uyanyose kongeresiyo. Uyanyose Chakwera lero. Zikomo zikomo zikomo. Ndiye ndimafuna ndiyankhule ma MP azanga. Abereka nyama ndikuonani. Alowe ndikuonani. Ajoyi ndikudumphani. Baba ndakuonani. Nduwa ndakuonani. Ndakuonani abusa. Tigwirane manja Lilongwe. Kwabwera mphepo nonsetu sakufunani. Simungapange zokuti ife takhala pasiwa pasiwa udikilira maliro amenewa udikilira. Wina nkubwera nkudzati ayi ayi tuizi sizikukudzani awa sogogoani. Mulimbe ife tililede. Ndiye mafuna nkupempheni ma MP azanga mulimbe mtima. Ndaletu nkulimba mtima. Ndaletu nkulimba mtima. Tima mponda munthu titangana kumbali. Mbale ndaletu nkulimba mtima. Anthu amene amafika Lilongwe nkwamba umalimbana nayo nkumafuna atike chikwalapo pa mimba. Asamale. Chakwera, tikuti alipombo Chakwera, alimuntu jandi Simon Chakwera Danlu. Ndipo ndimafuna ndinene pano kunena kuti Chakwera atu mboma sakuchoka sizitheka. Kodi Chakwera mboma sakuchoka chani? Malingana ndi nthawi singambe mata wapanga chakuti wapanga chakuti nthawi yatha. Koma Chakwera atu sakuchoka chifukwa omuvera alipo ambiri kuposa omunyoza. Chakwera omuvotera alipo ambiri omunyoza ngochepa. Ndemafuna ntelo kuti pamene Chakwera awoloka pa 6 September timu iso yurani kodi timu iyi ndiye wina ukhala pasi kumapanga maupo. Ayayi mkaka uja ayayi rufana timtere ayi sali ekhatu mkakayi Sale karulowe. Sale karubereka nyama. Bereka nyama yo bambo ake ndera nawo mchipani. Vutika nawo. Chipani chijaji chikulamula kuwafuna kuti amene aja apite akalowe ali ayi. Okumba fulu satani kodi. Okumba fulu sapupuluma. Chifukwa fulu satani kodi. Anthu alilongwe gwirizanani. Pamudzi pamudzi. Mkawetsa bongo odutsa njira amatola minda. Anthu alilongwe mukangoti mwagwirizana 1.4 million nkumponyera Chakwera. Kwina nkwina kuti ukapanga msonkha msonkha. Msonkha msonkha adangamba cha nde mafuna nkuuzeni kuti anayankhula pano a Grezeda. DPP rusida wineko zisankho ayi. DPP mati ikatere yabera. Ikatere yabera. Ikatere yabera. Kodi ulendo uno poti pa chimphika cha mavoti oyang'anira kuti security kutani ndine. Olowe ena afetu ndi anthu onena kuti iwo amadziwa kuti uyu sitingamfikire, tidamfikirapo kale. Ali kusiwa tidamfikirapo. Tsono pano ali kumphika. Adzera kuti mafumu muli pano memezani anthu anu. Achipani muli pano mumemeze anthu anu. Aliyense pakafika pa 16 September akavote. Nde mafuna nkuuzeni chinthu ichi kuti pakati pa upurezidenti ndi MP muyang'ane kwambiri pa upurezidenti pa. Chifukwa pa 16 September olo aching'oma kuwina kuno. Ine kuno 09 kuwina, 14 kuwina, 19 kuwina. Abaso nduwi olipo ndithu mgulumu wena amanyoza koma so wina amaluza. Wenawo unyozabo odayamba kalekale 209 pano okalamba okadanyoza. Koma mafuna nkuuzeni kuti zaka zanga 12 ndili ku opposition. Ayi sikumalo. Ku opposition? Ayi kumene kuja anthu akucho nkuuzeni kumene kuja tisapiteso. Pepani tikhale kuboma komweko. Chowe ilipo pano. Tikhale kuboma komweko nyamata inu. Mwamva pano a deputy minister a public works amatero kuti msewu utipanga chonchi, msewu utipanga chonchi. Msonkhano ngati uno mukamapanga opposition mumankamba nthano. Mukakhala kuti ndinu akuboma zijatu amayankhula baba zija. Anakuwuzani ndi mzanga ameneyo ali kutchanko ine ndili kupole tikudziwana. Amakamba zija kuti tidutse apa ndithire tala umu tikadutse ku milungu wala kumvera. Zimene zija amayankhula zija ndi mawu amoyo kapena kuti mawu amene ali okwaniritsika muli mboma. Kuti muli ku opposition mumankamba nthano komanso pano pa msonkhanowu mmene kadati thukoloko kadakhala watha. Chifukwa mmadziwa kuti fundo zonse zimene muyankhulane nzawokuti okuti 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 okuti. Kokapempha muzikapempha aja mulimbana nawowa iyo sagwira. Kumapetopeto kutengera kuti nthawi yatha komanso uno ndi usiku pano patafika usiku. Ndithokoze makose wonse amene munakhala pasi nkuona kofunikira kuti mufike malo ano. Mwandichotsa nkhwangwa kumsana. Kupitirirapo ndimafuna kuti ndipitirize kunena kuti mgwirizano umene mwauonetsawo Upitilire msonkhano ngati omwewu tikhala nawo ku constituency kwa baba Malondera. Tikachoka yapo msonkhano ngati omwewu tikulowa ku West, pita kandi kwa Honorable Dimba, kenako kati kapita kwa Honorable Changana muno. Tikufuna kuti Lilongwe tilumane michira. Tikufuna kuti Lilongwe pa mavoti 100, mavoti 99.999 tipatse Chakwera. Mafuna nkuuzeni muzitsira mwakumapetopeto kuti akuluakulu kanthu nkako mavula nupenya kamwini katukwanitsa kumphika kukakhala wako sikuopsa. Katumvana uthenga umati athu munditengere mukatiyankhulire. Komanso inu anthu alilongwe manthani, boma lili lathu, boma lili ndi ifeyo. Komanso pa wanthu 1,400,000 tosefe titangotelomana michira wena waja omnyata. Katumvana ineyo nkafika apa ntero kuti ndikuthokoza kwambiri kwa aliyense amene anabwera. Ndipo kumene munachokerako Mulungu akutsogozeni mukamabwerera, Mulungu akudalitseni, musafoke. Ukachitulutsa umachimbira. Ino anthu olilongwe mdachitulutsa mchitani kodi? Mukachisiya chokha wena ambo chigenda miyala. Ukachitulutsa umachimbira. Ndi mawu amenewa ineyo ntero kuti mubwerere bwino, Mulungu akudalitseni, Mulungu adalitse Malawi. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.